Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes on lennanud üle merede ja mägede ning kogunud lugusid igast maailma nurgast. Täna tahan sulle rääkida loo ühest väikesest rebasest, kes arvas, et sõprust ei pea näitama. Suure metsa ääres, vana kasepuu all, elas väike rebane nimega Tõnis. Tõnisel oli ilus oranž kasukas ja pikk kohev saba. Ta oli kiire jooksja, osav ronija ja parim peituse mängija kogu metsas. Tõnisel oli 2 väga head sõpra. Jänes Maris oli leebe ja hooliv. Ta jagas alati oma porgandeid ja kuulas alati, kui kellelgi oli halb päev. Orav Alma oli rõõmus ja energiline. Ta naeratas nii palju, et isegi hallid pilved tundusid tema kõrval heledamad. Kolmekesi mängisid nad iga päev. Nad ehitasid onni, ujusid jões ja lugesid tähti. Nad olid parimad sõbrad. Ühel veebruari hommikul ärkas Tõnis üles ja tundis, et midagi oli teistmoodi. Mets lõhnas magusalt, nagu oleks keegi puistanud lilleõisi puude peale. Okste küljes rippusid värvilised paelad, punased, roosad ja kollased. Maapinnal olid kellegi seatud südamekujulised kivid. Tõnis hüppas pesast välja ja vaatas ringi suure imestusega. Mis siin toimub, pomises ta. Orav Alma hüppas ülevalt kuuse otsast alla. Tere hommikust, Tõnis! Täna on sõbrapäev. Kas sa ei mäleta? Sõbrapäev, kordas Tõnis. Mis asi see on? See on päev, kui näitame oma sõpradele, kui palju nad meile korda lähevad, seletas Alma silmad särades. Ma teen kaarte ja väikesi kingitusi. Tõnis kehitas õlgu. Aga miks peaks seda näitama? Sina ja Maris teate, et ma olen teie sõber. Me mängime ju iga päev koos. Milleks veel midagi teha? Alma kallutas pead. Sest mõnikord on tore kuulda, et keegi sinust hoolib. Jama, ütles Tõnis ja viipas käpaga. Mul on palju paremaid asju teha. Tõnis läks metsa jalutama. Kõikjal oli askeldamine. Metskits Liina punus pärga oma parimale sõbrannale. Konn Kaspar valis jõe äärest ümmargusi kive, igale sõbrale erinevat värvi. Isegi vana kährik, kes tavaliselt oma urus tukkus, oli välja tulnud ja otsis lilleõisi. Kõik on hulluks läinud, mõtles Tõnis. Sõbrapäev on ju lihtsalt tavaline päev. Ta jooksis jõe äärde, kus ta viskas kive vette ja vaatas, kuidas ringid vees laienesid. See oli lõbus, aga kuidagi mitte nii lõbus kui tavaliselt. Keegi polnud temaga koos. Pärastlõunal tuli Jänes Maris Tõnise juurde. Tema väikestes käppades oli midagi erilist. Ilus kaart, mis oli tehtud kasepuu koorest. Kaardi peal olid kuivatatud mustikalehed, mis moodustasid südame kuju. Ääres olid tillukesed punased marjad, mis särasid nagu pärlid. Ja keskel oma kõige ilusama käekirjaga oli Maris kirjutanud. Tõnis, sa oled mu parim sõber. Aitäh, et sa alati minuga mängid ja mind naerma ajad. Ma tegin selle sulle, ütles Maris vaikselt ja ulatas kaardi. Tema kõrvad värisesid natuke, nii nagu alati, kui ta häbenes. Sõbrapäeva puhul. Tõnis võttis kaardi ühe käpaga. Ta vaatas seda kiirelt, aga ei lugenud sõnu. Ta ei märganud kuivatatud mustikalehti ega hoolikalt valitud punaseid marju. Thanks, ütles ta laisalt. Ta pani kaardi enda kõrvale kivi peale. Tule parem mängima, lähme jõe äärde. Maris raputas pead. Ma pean veel Almale ka kaardi viima. Tema hääl oli natuke kõikuv ja ta hüppas vaikselt minema. Tõnis unustas kaardi täiesti. Ta mängis üksi jõe ääres, aga kive ei viitsinud enam visata.
tuul puhus ja kaart lendas kivi pealt maha. See maandus vana kännu juurde, kuhu loomad panid oma vanu ja katkisi asju. See oli metsa prügikast. Aga keegi nägi seda. Jänes Maris, kes oli teel Alma poole, vaatas kaugelt pealt, kuidas tuul viis tema kaardi prügi hulka. Tema silmadesse tulid pisarad. Ta pööras ümber ja läks vaikselt koju. Järgmisel hommikul jooksis Tõnis Marise juurde. Maris, Maris, tule mängime peitust! Aga Maris ei tulnud välja. Tema emme ütles ukselt. Maris ei taha täna mängida, Tõnis. Miks mitte, küsis Tõnis imestunult. Küsi seda temalt ise, aga mitte täna. Ja uks läks kinni. Tõnis seisis ukse ees ja kratsas kõrva taga. Siis läks ta orav Alma juurde. Alma istus oma kuuse otsas ja hoidis käpas ilusat kaarti. Marise tehtud kaarti. Alma, tule mängima, hüüdis Tõnis. Alma vaatas teda kummaliselt. Kas sa tead, et Maris on väga kurb? Miks ta kurb on? Küsis Tõnis. Maris tegi sulle kaarti terve nädala, ütles Alma tõsiselt. Ta korjas mustikalehti 3 päeva. Ta otsis punaseid marju iga õhtu. Ta kirjutas sõnumit mitu korda ümber, et see oleks täiuslik. Ja sina ei vaadanudki seda korralikult. No, aga ma ütlesin thanks, vastas Tõnis. Maris nägi, kuidas tuul selle vana kännu juurde viis, ütles Alma vaikselt. Prügi hulka. Tõnisel hakkas kõht kummalisena tunduma, nagu oleks keegi sinna raske kivi pannud. Tõnis istus suure kuuse alla. Mets oli nii vaikne. Keegi ei mänginud, keegi ei naernud, linnud ei laulnud. Ta hakkas mõtlema. Maris, kes jagas alati oma porgandeid, isegi kui tal endal oli vähe. Maris, kes kuulas alati, kui Tõnisel oli raske päev. Maris, kes ootas teda iga hommik metsa ääres, isegi vihma käes. Maris, kes ei öelnud kunagi halba sõna kellegi kohta. Ja see Maris oli teinud talle kaardi. Mitte lihtsalt kaardi. Ta oli kogunud mustikalehti 3 päeva, otsinud marju iga õhtu, kirjutanud oma kõige ilusamad sõnad. Ja mina panin selle kivi peale ja jooksin minema, sosistas Tõnis. Ma isegi ei lugenud, mis seal kirjas oli. Ta tundis, kuidas silmad läksid märjaks. Tõnis tõusis püsti ja jooksis vana kännu juurde. Ta otsis läbi kõik vanad lehed ja oksad. Ta tõstis kõrvale katkise seenekübara ja vana käbikoore. Lõpuks, päris põhjas, leidis ta kaardi. See oli natuke märg ja üks marjake oli maha kukkunud. Aga Marise sõnad olid alles. Tõnis nuges neid esimest korda päriselt. Tõnis, sa oled mu parim sõber. Aitäh, et sa alati minuga mängid ja mind naerma ajad. Ta hoidis kaarti vastu rinda ja pistis nutma. Siis kuivatas Tõnis silmad ja hakkas tööle. Ta korjas metsa alt pisikeisi käbisid. Ta leidis jõe äärest siledaid kive. Ta otsis kuivanud lehti ja väikesi siniseid lilli, mis kasvasid vana kase all. Ja ta tegi 2 kaarti, ühe Marisele ja ühe Almale. Tõnise kaardid polnud nii ilusad kui Marise oma. Kivid olid viltu ja käbid kukkusid peaaegu maha. Aga igale kaardile kirjutas ta sõnad, mis tulid otse südamest. Marise kaardile kirjutas ta. Maris, mul on väga kahju. Sa oled kõige parem sõber, keda keegi võiks soovida. Ma luban, et hoolimist ei unusta ma enam kunagi. Tõnis läks Marise ukse taha. Ta koputas ettevaatlikult. Maris avas ukse. Ta silmad olid natuke punased. Maris,
ütles Tõnis. Ta hääl värises. Ma olin rumal. Sa tegid mulle nii ilusa kaardi ja ma ei hoolinud. Aga nüüd ma saan aru, kui palju sa pingutasid. Mulle on väga kahju. Ta ulatas oma kõvera käbidega kaardi Marisele ja Marise kaardi kõrvale, natuke märja, aga hoolega puhastatud. Ma leidsin su kaardi üles, ütles Tõnis. Ma lugesin seda päriselt ja need olid kõige ilusamad sõnad, mida keegi on mulle öelnud. Maris vaatas Tõnise kaarti kaua. Käbid olid viltu, kivi oli kõver, aga sõnad... Maris naeratas. See oli selline naeratus, mis tegi terve metsa heledamaks. Aitäh, Tõnis, ütles Maris. See on väga ilus. Tõesti, küsis Tõnis häbelikult. See on ju kõver ja... Tõesti, vastas Maris, sest see tuli südamest. Ja see ongi kõige tähtsam. Siis läksid nad koos orav Alma juurde. Tõnis andis ka Almale kaardi. Alma luges seda ja hüppas rõõmust oksalt oksale, nii et käbid pudenesid maha nagu vihm. Kolmekesi mängisid nad sel päeval kauem kui kunagi varem. Nad ehitasid onni ja naersid nii kõvasti, et nende naer kostis üle kogu metsa. Ja Tõnis tundis midagi sooja oma südames. See polnud lihtsalt rõõm. See oli tänulikkus. Selle eest, et tal on sõbrad, kes temast hoolivad. Sellest päevast alates pani Tõnis Marise ilusa kaardi oma pesa seinale. Iga õhtu enne magama minekut vaatas ta seda ja naeratas. Ja igal sõbrapäeval pärast seda tegi Tõnis oma sõpradele kaardid kõige esimesena kogu metsas. Tead, väike sõber, sõprus on nagu väike küünal pimedas toas. Kui sa selle eest ei hoolitse, kubub ta vaikselt ära ja särgagi. Aga kui sa teda hoiad, kaitsed tuule eest ja annad talle soojust, siis põleb ta eredalt ja valgustab kogu su elu. Näita oma sõpradele, et sa hoolid. Isegi väike sõna või tilluke kaart võib teha päeva palju ilusamaks. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.